بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، أعزني الله وإياكم. Seperti mana yang sudah kita ketahui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mempunyai nama-nama yang sangat baik, yang sangat indah. Di antara namanya yang paling indah ialah Al-Ghaffar, Al-Ghafur, Al-Ghafir. Al-Ghaffar yang banyak mengampuni, Al-Ghafur yang sangat mengampuni, Al-Ghafir yang mengampuni. Tiga nama ini Al-Ghafir, Al-Ghafur, Al-Ghaffar merupakan nama Allah Subhanahu wa taala yang sangat agung, yang sangat mulia, yang menunjukkan kepada diri Allah Subhanahu wa taala bahwa dia banyak mengampuni dosa, memaafkan dan mengasihani orang-orang yang berbuat dosa. Ikhwatal kiram, azani Allah wa iyyakum. Ampunan Allah Subhanahu wa taala begitu luas kepada hambanya. Sesiapa yang ingin bertaubat, ingin membersihkan jiwanya daripada dosa-dosa, maka hendaklah dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta keampunan kepadanya, membanyakkan istighfar dan membanyakkan taubat kepadanya. Sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, dan hadis ini disahihkan oleh Syekh Albani, bahwasanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda. Anas bin Malik menceritakan, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Qala Allahu ya ibna Adam, innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana fika wa la ubali. Tengok ni. Bagi kita semua yang sering merasa putus asa karena setiap saatnya dia selalu melakukan dosa, melihat maksiat, ataupun meninggalkan perkara yang wajib, ataupun bahkan dia melakukan perkara-perkara dosa yang sangat besar. Jangan putus asa. Karena Allah Subhanahu wa taala tadi berfirman, wahai anak Adam, sesungguhnya jika engkau menyeru dan mengharap kepadaku, menyeru, berdoa, dan berharap kepada aku, kata Allah Subhanahu wa taala, maka pasti aku akan ampuni dosa-dosamu tanpa aku pedulikan. Apa yang kamu buat, apa yang kamu kerjakan daripada dosa-dosa, sama ada kecil ke besar ke, aku ampuni. Yang terpenting kamu mau meminta ampun kepadaku dan kamu hanya mengharap kepada aku. Itu je. Masya Allah, tabaraka rahman. Ini menunjukkan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala begitu luas, ampunannya begitu luas kepada kita. Kita nak sucikan dosa-dosa kita daripada kita hanya tinggal meminta ampun kepada Allah. Kalau kita punya dosa, punya kesalahan kepada manusia, tak cukup kita minta ampun. Apatah lagi kesalahan itu sangat besar. Mungkin dia harus bayar, kena tebus ke apa ke, kena menebus ke, ataupun bayar fidyah, ataupun apa nih. Tapi kepada Allah Subhanahu wa taala, dosa kepada Allah, kita hanya minta ampun je. Ya Rabbi, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah terus mengampuni. Wahai Tuhanku, aku minta maaf. Ampunkan dosaku, aku bertobat kepada Engkau. Allah di waktu itu terus menerima taubatnya, mengampuni dosanya. Apa kata Allah lagi? Tengok. Jadi kata Allah, aku tak peduli. Tak peduli kata Allah. Tak kira kamu buat dosa besar ke, kecil ke. Nah, kata Allah Subhanahu wa taala tadi lagi, Ya bna Adam, law balagat dhunubuka anana as-sama'i thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Masya Allah, tabarakallah. Ini menarik nih. Perhatikan ya. Wahai anak Adam, seandainya dosamu membumbung tinggi, ya, membumbung tinggi hingga ke langit,
tentu akan aku ampuni tanpa aku pedulikan. Jika kamu berdosa, dosa kamu meliputi lautan, meliputi langit dan bumi, kata Allah, jika kamu meminta ampunan kepadaku dan bertaubat kepadaku, aku akan ampuni. Dan aku tak peduli sebanyak apapun dosa kamu, aku tak peduli. Yang penting kamu mau minta maaf, kamu mau beristighfar, kamu mau bertobat, itu kunci dia. Kamu mengharap kepadaku, aku ampuni. Insyaallah, tabaraka rahman. Oke? Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, "Ya bani Adam, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya, thumma laqitani la tusyriku bi syai'an la ataituka biqurabiha maghfiratan." Ini penting ya. Ini catatan penting. Mesti kita ketahui ini. Kata Allah Subhanahu wa taala lagi, "Wahai anak Adam, seandainya engkau mendatangiku dengan dosa sepenuh bumi dalam keadaan tidak berbuat syirik sedikit pun kepadaku, tentu aku akan mendatangimu dengan ampunan sepenuh bumi pula." La haula wala quwata illa billah. Seseorang yang berdosa kepada Allah Subhanahu wa taala, contoh katalah, contoh kata dia berbuat dosa seperti derhaka ke, ataupun dia mungkin pernah berzina ke, waliyadzubillah, kita tak mau, tak nak tu, tak nak lah. Cuman andai kata ini sudah berlaku pada kita, kita dah buat dan kita sudah menyesali dan kita tidak tahu kuncinya macam mana kita nak bertobat kepada Allah. Kuncinya satu je, yang terpenting dia tidak mensyirikkan Allah, tidak menyekutukan Allah. Selama dia bertauhid kepada Allah, hanya percaya kepada Allah, hanya beribadah kepada Allah, minta perlindungan kepada Allah, berdoa kepada Allah, mengharap kepada Allah, tidak mengharap kepada selain Allah, lalu dia bertaubat atas dosa-dosanya, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosanya meskipun dosanya itu sepenuh bumi. Tentunya tak mungkin lah ada orang yang berdosa sebanyak dosa lautan, bumi, langit, tak mungkin lah. Tak mungkin sebesar itu. Tapi janji Allah, jika kamu berdosa dan dosanya itu meliputi ini bumi ataupun langit, aku ampuni. Yang penting kamu jangan syirikkan aku. Selama kamu tidak menyekutukan aku, maka aku akan ampuni, kata Allah Subhanahu wa taala. Dan aku tidak akan peduli. Allah Subhanahu wa taala tidak akan peduli. Makanya ikhwatal kiram, sebesar apapun dosa kita, ataupun dosa itu dilakukan secara berulang kali. Sekarang taubat, esok buat lagi. Lusa taubat, keesokan harinya buat lagi. Seperti itu berganti. Taubat, buat lagi. Taubat dosa, taubat dosa, taubat dosa, taubat dosa. Akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tengok, ya, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Az-Zumar ayat yang ke-53. Kata Allah, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Maksud dia, katakanlah, wahai Muhammad, ya ibadi, wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri. Maksudnya melampaui batas ini melakukan dosa besar. Janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya Allah Maha mengampuni dosa-dosa semuanya. Innahu huwal ghafur ar-rahim. Sesungguhnya Allah itu banyak mengampuni, Maha pengampun. Ar-Rahim, lagi Maha penyayang. Baik, sebelum kita tutup, ada sebuah hadis ini. Dan hadis ini, kalau tak silap, diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah ta'ala. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
bersabda yang diceritakan daripada Rabbnya Azza wa Jal. Aznaba 'abdun dzamban faqala Allahumma ighfir li dzambi. Ini hadis qudsi ya. Aznaba 'abdun dzamban faqala Allahumma ighfir li dzambi. Faqala tabaraka wa ta'ala أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب ثم عاد فأذنب فقال أي ربي اغفر لي ذنبي فقال تبارك وتعالى عبدي عبدي أذنب ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب ثم عاد فأذنب فقال أي يا ربي اغفر لي ذنبي فقال تبارك وتعالى أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب واعمل ما شئت فقد غفرت لك. Allah tabaraka wa ta'ala. Perhatikan, ya, dengarkan ya, dia punya maksud. Ada seorang hamba yang berbuat dosa lalu dia mengatakan, Allahumma firli dzambi. Ya Allah, ampuni dosaku. Lalu apa kata Allah? Oh, hambaku telah berbuat dosa nih. Lalu dia mengetahui bahwa dia memiliki Rabb yang mengampuni dosa dan menghukumi setiap perbuatan dosa. Maka Allah mengampuni dosanya. Lepas itu dia buat dosa lagi. Ya, dia buat dosa lagi, lalu dia meminta ampun kepada Allah dengan mengatakan, ya Rabbi, ighfir li dzambi, wahai Tuanku, aku berbuat dosa lagi, ampuni dosaku. Lalu Allah berfirman, hambaku telah berbuat dosa. Lalu dia mengetahui bahwa dia memiliki Rabb yang mengampuni dosa dan menghukumi setiap perbuatan dosa. Maka Allah ampuni dosa dia. Lepas itu dia berbuat dosa lagi. Dia minta ampun kepada Allah lagi. Ay Rabbi, ighfir li dzambi. Wahai Tuhanku, ampuni dosaku lagi. Lalu Allah berfirman, hambaku telah berbuat dosa lagi. Lalu dia mengetahui bahwa dia memiliki Rabb yang mengampuni dosa dan menghukumi setiap perbuatan dosa. Dia meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala lagi. Karena dia berbuat dosa berkali-kali. Lalu apa kata Allah? Okeylah kalau begitu. Beramallah sesukamu, sesungguhnya aku telah ampuni. La haula wala quwwata illa La haula wala quwwata illa billah. Apa kata Imam Nawawi ketika mensyarahkan hadis ini? Kata beliau, yang dimaksud beramallah sesukamu ini maksudnya adalah selama engkau berbuat dosa lalu bertaubat. Setiap berbuat dosa lepas itu berbuat taubat. Terus bertobat kepada Allah, maka Allah akan mengampunimu. Ini luasnya pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Imam An-Nawawi mengatakan, saya baca ya terjemahan dia, tak perlu saya baca dalam bahasa Arab. Beliau kata, seandainya seseorang berulang kali melakukan dosa, hingga 100 kali ke 1000 kali ke ataupun lebih, lalu dia bertaubat kepada Allah setiap kali dia berbuat dosa, maka pasti Allah akan menerima taubatnya setiap kali ia bertaubat. Dosa-dosanya pun akan berjatuhan, akan gugur, akan diampuni. Seandainya ia bertaubat dengan 1 kali taubat saja setelah melakukan semua dosa itu, maka taubatnya adalah benar sah. Dia melakukan dosa-dosa. Sejak hidup dia melakukan dosa. Membunuh, zina, bunuh, membunuh, mencela, ya, jahat, merompak, rogol dan sebagainya. Kemudian dia tidak pernah bertobat kepada Allah. Lalu pada suatu hari sebelum dia mati ke, atau pada umur 45-60 ke, dia hanya bertaubat 1 kali ya. Bertaubat 1 kali dari dosa-dosa yang dia lakukan terdahulu. Maka kata Imam Nawawi, taubatnya ini sudah cukup. Tak perlu diulangi. 1 kali dia bertaubat, maka taubatnya sahih, diterima. Baik, semoga kita ini termasuk orang-orang yang sentiasa meminta keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan jangan lupa ketika kita salat, sama ada salat fardu ataupun sunnah,
Maka perbanyakkan kita meminta keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyakkan dalam sujud kita meminta keampunan kepada Allah, ya. Yufili jami'al dhunub, yufili ya ghaffar, yufili dan sebagainya, ataupun baca doa-doa yang surat, ya, yang surat, ataupun baca doa ketika tasyahud akhir dan sebagainya. Naam. Hadza wallahu taala alam, aqulu qawli hadza astaghfirullah al-azim wa li wa lakum, fa in kana sawaban fa min Allah wa in kana khata'an fa minni wallahu wa rasuluhu bari'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.